News abitung atum aphan kachopha nangkok alam si lapulo. Je kedamtang J.I. Kathar aputhak alam, lasi niphai throksi arni Karbi Riso ahongjai along kepha pen vangvedet. Kopu pusi vangvedet ma, lahei kechokche thepiklo. Athe alangli inut IAS officer lapen DC teman tamaklo, alangsi pini MP election kachepate dunji pu ahongjai along klam along alangli nomination ke-file dun. Lake alangli piso Only Teronpi ta chetok, Katharpi kachetok ponthu. Lasi nelitum longri krehini sar habe pen ta nelitum lake kroidun thekthe. Lapen ser hongthom pen ta kroidun thekthe. Lapen nelitum Karbi Riso mata kepha pen, alangli Karbi Riso kepha pen vang chingvai asonte jutdetji apotlo. Seta pini an ta laso kejutdet alamthe nelitum ningduklo. Lasi Riso kethe aphan kamanine amonitlo pusi nelitum jongthilo. Athe alangli inut thekser, Sixth Schedule akitap alangli chini pame, aron chini pame pu pen alangli isi bisar chepijutjedet, alangli ke, kekar ame alang chepemet bethe pulote lake aron kabuji abanglo pusi nelitum hok damthipji. Athe alangli aron kabuji pu asonte alangli anisi tarik throksi Karbi Riso kepha ahut si alangli chepijutdet nangpo. Athe alangli abatai batailo, non kibom MLA Rupsing Teron pen ta alangli laso alam kedolo seta halaso ta chepijutdet kere. Hala abangke la senem pu a-case abang choli, hala kur hiyan son pu amatsi alangli laso kachetok chelang ta ave, alangli adai aring pu ta ave, hala ke homan sur pusi chepijutkok. Seta non abangke la Anjali Teronpi lapen ko Katharpi pu chetok ponthu abangke lake kechokche angthek thepiklo. Lasi emek le kechokche pu ta alangli kur epit kuri dai pulo. Alangli inut IAS officer pulote alangli chepechokvek nangji lasi. Laso chepechokche tik ke nelitum longri krehini pen ta lake nelitum manine lapen ko Riso arideng pen longri habe atum arideng alangli chepechokvek nangji, la chepechokche tik ke nelitum abangke laso aputhak ke orvekji pusi neli pini longri krehini sar habe amei pen ta neli thiplo. Kardom. Longri krehini sar habe amei atum pini pherangke amei kepha labangso along nelitum Karbi Honghari Amei Central Committee pen, Karbi Honghari Amei Central Committee pen, Area Committee kadokave, so along amei kadokave pen labangso along pachetong si nelitum ta nangchetongdunlo. Pen neli ahin pen kipudun kangtung alam abangke lapulo. Jasemet pen mo pen nangchethanbom ke ilitum angbong so-arlo inut Rasika Teronpi pune pune alangli konat amei along ne secretary kapatang amen pen dun-idet kan-idet bang atum pang nangchoidet labangso kita semua kan chethan labang ya chokchechetlo alangli. Athe si atam bitam chokpon chokchenon, lake ilitum Karbi jutang. Jongsi komatne chokchechet pusitame masi theklong ma alanglitum pede dam nangji apot, lake rat angno vanvedet nangji apot. Athe chok chokche ta emethang. Lasi emethang ajutang aphan ning chetok diman mano labang ke lasi. Pu sar habe atum pen so-arlo amei atum mo pen alanglitum kipu along ta pachetongdun si keme. Kechokche pura chikubir si keme. Lalo. Lapen ethe abangke jasemet pen non along arnivang chikhelai sai. Jasemet pen non election MP candidate kilik apor J.I. Kathar alangli nomination kejokdun along, alangli men akur chetokdun pen achor arup amen akur chetokdun along sak chokchechet pulo. Labangso aphuthak si komatne abang pu mane Inglongpho KSA akongchun abang George Timung alangli si laso alam paklang pulo. Lapen inut Lumding Road KSA Thamson Rongpi alangli ta lo pu laso alam paklang, alanglitum ta paklang chot. Lasi laso aphuthak ta komatne political party atum abangke arong dui jotlo, arnivang kasorsa, arnivang press meet kedo. Kam kethek hangjanglo, imi, inut ta sodun phu-ang anlo. Lasi lason abangke kalidet nangji apot, athe jokle laso kechokche paklang, kota kechokche vek apotsi bang ta paklanglo. Rat atum aphan parjunang. Chok ma chokche ma laso alam pusi bang rat aphan pachini chok. Kangsai ke Karbi aso alam do rat lapen kangsai pame ke bang Karbi Recho do. Laso ajoine si anasi solangdo arat atum Karbi hamphang along, Pipi hamphang do ma, Karbi Kro Sarching do ma amei atum lapen Sora Thak hamphang hamphang dolo, Karbi Honghari amei atum aphan ta phalo. Rong arak, halaso along ilitum ta chetongdunlo, alangli J I Kathar aphan kepha ahut, hadak kechokche kechok pu hadak alangli scooty nangji pura abang khanglo. Amat haladak abangke alangli damdedetlo. Damdedet amat alangli political party APHLC, alangli VRA atum aphan ansi alangli toilo, apor kapahang dam pulo. Amat laso apor kapahang dam abang ta, chiklo jon apor nangpitha pulo anke, so apor kehang akido abang ta, alangtum APHLC asong areti pet pensi ketokpon. Lama si kepajir dam. Laso aphuthak ta nasi ta chethanlo, je lapu abang kalidet nangji pulo, netum ke APHLC aphan le kechokche pu kedin le kehang kali. Alangli J I Kathar inutvet aphansi chokche chek pura netum kehang. Alangliphansi, alangsi arnivang ta chethan hup, chethan phlup, lasi laso ajoine si alangliphan kehang. Lasi laso along abangke nanglitum political areti pet pen vanvedet nangji, nanglitum vanvedet nangji apotlo. Lapen ke kechokche the-o bi-o pu sita methang ta chichiri. Je arnivang ta kechokche ave pu sita methang ta chipu pulo tangte nang jongjung le vangchot ta chok pu alam lo sita alangli damdedetlo. Amat laso along ason ason alam chethanlo, alanglitum ahin pen nangketoi. A political asong atumlo, APHLC dak Hamren a-district maiphu lo ne alangli Bikram Hanse pu, alangli lasonsi thanlo, je alangli vang-un-edetlo election apor lason ason. Amatsi pulo J I Kathar alangli nomination kejok along alangli chor kebi pon nangkok, amen kebi pon nangkok, akur kebi pon nangkok, kebi pon nangkok, atheke lalo. Je alanglitum ke international dampi, lasi international kedampi pulo tangte pinso abang kopi akur ma, pinso akursi hala arloso ta tok nai. Pinso pen arlo pinanso angbong akur isi nangji pusi, alangli ke international damlonglo pusi pu. Amatsi lapen itum Karbi atum ke ajat punon, itum ke dhorom porom kadokave jonghe le chok puji puthoi phi sitame, itum ke nahok ta ledunde. Delhi an bak ledunlote itum aphan ke amen si avelo. Lasonsi, lasi itum ke hala ta klem nangkoklo, J I Kathar alangli tame hala affidavit along ta klem pon nangkoklo pusi ipu. Amatsi nelitum ta thakdunlo hala dak ke. Pulo tangte nangli lason jongsi ipudamji pulo tangte, J I Kathar kosonsi klem ma, itum ta lasonsi klem nangpo pulo pu, pulo nelitum arjudunlo. Amat kali pu. Kali pulo tangte, kopilo dak kapeklang nang alang. Kali kalilo, nanglitum abang ke, alanglitum ipudam ateng pulo tangte, J I Kathar alangli keklem koson masi klem nang. Ilitum ta kadokave ta international damlong nangji. Ning ha, kadokave ta. Apot international damlong rep nangji apot ilitum ta kadokave ta lasonsi klem nangpo. Chokji ma ilitum. International kedamji aphan loksi emethang, echor aphan ta emethang pinso akursi tokpon nangji pulo tangte labang kechokche ma pusi neli ahin pen bang pudam. Lasi laso ateng pulo tangte arnivang Bongo Sena aphan kekoi. Arnivang Bongo Sena, pini la Sar Habe atum le pini amei ingni punon, Honghari atum le kopine amei ingni punon. Tuliram si ketoilo tangho, komane Bongo Sena atum si ketoilo tangho pu lason kaningje ponpon abang ke, ningje ponpe ta sita chokji bon. Neli ahin pen pudamji abang ke. Lapen si hadak kali alang alam ta chethanlo. Alanglitum George Timung aphan upera. George Timung si kaita dolo, kanghang dak apotsi lang dak thailonglo. Amatsi prapjin pen halabangso abang ke chepajutsi keme pusi Karbi solangdo arat anta chethan thuplo. Lake jongsi ilitum non J I Kathar sir alangli kipu ateng pen jongsi Ilitum ta klemdun pedi pulo tangte lake itum Karbi Honghari atum de le kanahokji kali, kaprek kaprek dhorom atum ta Karbi atum ke nahok rapet. Je mo ove kimi atum abang ke je lason si kenangpo, ahok lo bon pusi matha rep. Lasi la abang ke nelitum Karbi Honghari Amei pen abang ke kechokchelo pusi nelitum ke jongsi. Anchot.